Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Parlamentu Nasionál atu hapara sosa kareta foun no entrega fali kareta tinan 5 tuan ne'e ba sestu lejizlatura. Iha kinta-feira semana ne'e, Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, liga ho deputadu sira ne'ebé halo leilaun ba kareta Estadu ne'ebé durante tinan 5 laran sira uza ne'e. Tuir Prezidente Horta, kareta Prado ne'ebé foin sosa tinan 5 no sei bele utiliza ba sesta lejizlatura. Enkuantu Horta konkorda kareta ne'ebé sosa tinan 10 ona ne'e bele halo leilaun atu nune'e fasil asesu ba área rurais sira. Labele sosa be kareta foun fó ba. Kareta be tinan 5 ne'e entrega ba deputadu foun. Kareta sira be tinan 10 prontu bele halo leilaun ba. Ne'e mak ha'u-nia kritériu di'ak uitoan. Se kareta ne'ebé tinan 10 ona, bele halo. Tanba kareta tinan 10 iha Japaun, iha Singapura, iha Austrália, tinan 10, kareta sei di'ak loos. Kareta tinan 10 iha Timor, ó bá be Baguia ne'ebá, bá Bobonaro, bá Laclubar, bá Forein, bá Vatululi, ne'e kareta ne'e rahun hotu. Tinan 10 aat hotu ona. Ne'e duni ha'u hatete ne'e, be tinan 10 halo ba, halo leilaun ba. Tinan 5 lae sei di'ak. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós sei ko'alia ho Kay Rala Xanana Gusmão hodi labele sosa kareta foun ba governu foun mai. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.